omuroberi okubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonsi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Kigima kwa mwaka uyu iga o 2025 nkahi kwamba tirikero mambi yabona nabo igo narari ogendete kwa nigikorwa chinsemo ao gendera gukona 90 gochaiga ase studio iri tunyare gosanga amange ritukeriga riabene ekirorire ritukori bwata mangana amange nabo igo ikere wiki chagete asinchira ayo monguso kigima ono ekira abantu abange babwate miroberi ao na bagochake wiki yabo nabo igo naki barigirete gochokoro mutinyo yo iga omutangani kigima chitariki echiga 20 na chitariki chibwata mangana amange anene mono ekero okorigereria asense meri ya siasa eri neri tuko oli nene huna bono kuroiga ase orogongoro agusi ime county ya Nyamira ekera omosike gose omobunge o West Mugirango omosike Steve Mogaka arigetie gochikogenda obosio obwekoti kurusia ekina keri anyarete koiraroro igoro yo kwagacho kwe University ya Nyamira na ndekera agendete goteba tariere onyarete gukana kwagacho kwe University ya Nyamira aria ase umurai bwense achorete enyare kwagacho na mange agenderete koneki wakoro chinsemo ao ekero sia sentindi egenderete kubwatirania bono abarai ao korwa chinsemo chagusi na boigo korwa ase serikali enene ase igo iketeseni ke iga kiagetembe television ke kwariganeretie amangana yo na boigo asinchira engikira no kigima na boigo kwetera sevikaro ao ntonyare kwa batugo kumanyikira sekero narari agenderete eritaria ne Matilda obaigwa kaba ase omuroberiga kira turachikurigeria amangana siasa na boigo torigereri narari ara stichi gazeti na boigo stichi semi erio tumanya gukora rituko na boigo ntuchikurigeria amangana yechigosori anene mono ebiminano ebibiabete bigokorekana kurwa rituko ore ijuma weka rituko ore igoro ikaranso ike erindi okendere kwemanya negetasini kiga wanjete ikiagetembe television ekero ongochaka anamaya ngochaka kurwa ase bono county ya Nyamira ekero bono abarai na boigo abawatani ao bagenderete kumurera nyagosira oyo kabere omu accountant ase chinsemecho umanyaganete muna Peter Ondieki oyore tato mwabo gusore ise omosike Walter Nkundi chanwa korwa ase county eyo ya Nyamira kirabono abana siasa bagenderete kunyagoika ase nkeyo ko baengora ritukerimo magega yoko nigo kwae na boigo egati yabarai ya banyarete gwikirana ase chinsemecho ngamo no mosike enokokero korwa county ya Nyamira na boigo abasae korwa ase kiombe gya sauti ya Nyamira negati yabarai bande omosekeito Daniel Ontiri gatoretera oroboti oro sinchira engikirano kigima kuna arokobwatia Nase kinyero ya Kebobe ime ye kirenyo ase bunge ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira. Nase nsemeiga mariganio nigagenderete bosio bumuyiga bw'amatanga bwokomwenia nyagusiro mugaka pitondie kichanwa w'emyaka 53 yolise umusike Walter Nkundi chanwa murai kurwase county ya Nyamira boigo koremeremo buno mobisa w'ikibese ase county ya Narok enkeiga nigorero yarigania abageni ao bacha kubaengora egati abo yokabero mu MCA we Wodia Manga musike Enoko Kero amone kiombe ye sauti ya Nyamira awigo bakoba obokonyi bwabo bwabene igati abo chindagira na bamuteba nyagusira ko bomuga kurengi bumukya na bwirwete haso okole mremo ya wanchiriria konde wensi gotayo ngana boigo abarayi bande babwatesia nero renge sokoro rego totereria matera riye gekuru
no mugaka urenge njira ya bene sana umugaka pita intu nagaturangerie gara twari gusoma kibabiga utusabira nyumba otoirire emeganerie emekuru buna bakarwanire kare buna bagakorire ebintu buna bagachire kisigani namang'ana amange obeire gagotoikange buna sauti ya Nyamira nabo igo gagwikange ase abananchi mono ekere banyorire obokongu buno obo ento nabo twabora ngatiga toche ase eng'encho yogocha komwa eng'ora ase eng'encho yogosira gwatata omwabo na mono twaikire nando omoshimo oito no omuyare obeire bogosira okonene okonyire ebinyoro abo twebanga buna twachire iga ntori abake sauti ya iga ebwatete Nyamira nande egere county engima igo nabo twachire ase obwamo nande torabange kabisa ase eng'encho yogocha koreta pole sana asubisiriku mugaka chano omuchugu imwa Thomas Ndiki pole ase ubusirwa ya pillars ase village ase Kinyoro ase eri ya ekere asense mwende omosike chanwa nigaboria ya matiyo kobekwa samasabo namuna chinga kichiga chobo kendo bonge una asirete matebi wenga ni gararte naende tabogeti akarara igo na enseye kero umuntu na wabwate nzira ya yaranyare korara igo toga confirm ngane kene mwakorari nekero yabeire igo na buko igunga noko basaka kidogo lakini Nyasaye otoire chinguru inde toendere kubanga amazishi aya lakini abaratangane abari bandi bari moyo autokumera na ekero Nyasaye chiretari boyo nyegusira Peter Ondieki nigo aringe omu accountant omunene ase emyaka gwetane 50 iga Kenya ningakorete emirimo ase serikali nonyene chi company ao yose getira abange gati yabo omwana oyo munene omosike Walter Onkundi Chanua wikekerengo kyogotwara okugania gukura abamenyi be county ya Nyamira asa matukari bosio Nkurubitire gedaseni kiagetembe kurega se county ya Nyamira litrane nguruku Daniel Untiri Bemona sana musaketo Daniel Ntiri ase orobotiro napoigo goskabusio nigo obono ekero abantu gose omubaro bomogusi ogenderete kurigererirwa ase oburai ase birugo ime yense eito ya Kenya nigo oyo kaboririe ekerogo ky'obujumbe kurwa ase bunge ya Nyaribari Chache musike James Kenani anyarire kuboria abagusi kubwaterana napoigo gochamo gosegetana erio onde bonsi orachi koba gakoboria ekerogo kende gyonsime ya serikali banyara kumubwatesia erinde umugusi atware ribagarigia ryokora aba Kenya kagukwana anegitasini keiga kiagetembe television ritko regoro maragoba nigo anyarete kuboria abasaye bonsi naboigo abarai bonsi kubwaterana na gutigana chinkwana chimbe chitari echi okoagacha musakito pills ebiyogo na ringe aroro atobwera oroboti oroiga rwabene tata abantu milioni emo bari baki ngana bwase milioni yetu bwate ndokonyono ndoragambe Kenya ngima mekietara abantu bisikoro bagoteba ikiara matuka ya rero iga naiwa ukwana nga oyo mwana oyo ito Matiang'i anero batagete abantu baisiko bagukwana bo bono ndi gotoje gukana nga ndo wati murai okay video umugaka Kenyatta kara bwate gwetuye naende na bali nkumurikia na mumuro mwabo koinange mbore gaje takebisa igagusi na role chikawa igaje gasimiku aliyo muchyo nyandusi ekera ntu anchire usimeka chikawa ntu nabagusi ono wote mbaro cha bagusina mbia bale ekero mwara chisegiti abaiga etia 2000 mwaka 2007 mugusina arwana chisegi abantu batamete gocha usiyo bakate kwebisa sobogambi obuya bole ekero bogambi bagusina obuya barabo bakarora lakini abali tuwate tuwaramira ni gutwensi pinga antumanye tubogambi anga ndora isanira inki wango kiatumiete magisi kyali ngikoligie naende ngomwete libagali ya magisi yayo na kyali geti nchebe nto nabo wankwane karongo kora nata kansa sawo mugusi
ando siasari tata kwenda kubike ginti kukibeke tale sengima warore iga toko choro yo muito toko tango ne tukubwatsi yo tumubwatsi abo bagoteba ng'antora isanira barabona barati notorati baraba gendo wako isanire lakini watatebe kero bakoirana ngai bakuru ekiagero mugusio woli abantu besiko batebire mugusitira boli boss yanda bazutiana lakini asenju ndara yutiana batebire tayarenga omuntu rabeke Kenya yitamo no mugusi Navoigo kurigereria siasa kurwa serikali enene nigo bono ritukore igoro umurai bwense anyarete kuburia abarai au me yense ya Kenya kwenekyanga tibarasegeta abasae asie okokora gusugwikirania amangana ayobosaria asense ya Kenya navoigo kutumia amangana kusichinkwa na chintindi kucha ase serikali omosike William Ruto kaukona kurwa ase engaki kaukona kurwa ase county ya Bungoma ase orogongorori ro Mount Elgon me kanisa ya Cheptais ese ekero obarenge gokora masabo abene manyekanete buna interdenominational prayers nigo anyarete goteba abasae buna anene mono abaiga beke goriegeke ya Gen Z mbabonete kurawa nabo waigwe kyorokereria kia kurwa ase abarai bande ayaiga nigo akoya kwana magega yoyo kabere umurai wense omukoro omosike Muigai Kenyatta kuburia abasae bagendere gutinna bokongu ere kwane kinga ense ya Kenya gose oburai bore asense ya Kenya bwabeire obotingu kigima nabo igo manganari abakenya babonete konya goikiranigo gose kwane kinga aikiraniwe anyarire kurigererirwa ase injira engia kigima. Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Kwa hivyo, mimi nawauliza vijana wa Mount Elgon, kuna nafasi pale kwa ICT Hub, kuna nafasi pale kwa soko, kuna nafasi katika mpango yetu ya housing, kuna nafasi katika County Aggregation and Industrial Park, kuna nafasi ya labor migration. Jipange na hizo nafasi na ndio maisha yako itasonga mbele. That is what we must do. Tunaelewana jameni? Yeah. Hiyo ndio mpango yetu na mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana ya kwamba tunataka tuungane kama taifa. Na mimi nimeamua kama kiongozi wa Kenya kwamba siasa ya chuki, migawanyiko, ukabila haitaendelea katika taifa letu la Kenya. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja ambao tuko na destiny moja kama watu wa Kenya. Na ndio nikasema hata mbali na pale tulikuwa tumeungana na tumeunda serikali, pia tukanyosha mikono yetu hata wale ambao tulikuwa tunashindana na wao, sio kwa manufaa ya ubinafsi, sio kwa manufaa ya siasa, sio kwa manufaa ya viongozi, kwa manufaa ya transformation, maendeleo na haki ya Wakenya wote. Pia na wao tuungane ndio tuweze kuharakisha kazi ya kubadilisha Kenya, kazi ya kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Siasa nentindi na boigo oyo kabiro mokonyi oye umurai bwense omanyakanete muna Geoffrey Rigathi Gachagua nere litukore goroka ukona kora ase kanisa yamo ime ye county ya Laikipia nigo agenderete ko yako emoja serikali yega ya Kenya Kwanza na boiga sa kuboria nga ababunge na boigo abaseneta bari banyarete wakanwa elio komurusia visi mbabwata magoso guchia ase abakenya
nagenderete kuboria abantu borogongo ro Mount Kenya banyale kubwaterana anene mono ekira akuboria barai banyale gochamo nabo igo korosie kiombe gose okubwatana ogotindi okukoranyale kweneke ngaba morikire serikali yiga ya Kenya Kwanza ekero asekero esengenjo bagoteba serikali ye tiranyara wikirania abuno okugania komo Kenya kore hapa katika Laikipia tumekuja na hii barabara. Rais alikuwa hapa tukaahidi, sasa ni mwaka 2. Tuko na mambo ya maji hakuna, tuko na mambo ya stima hakuna. Mimi nilikuwa namwambia rais, tafadhali rais, si tutimize zile ahadi tulipatia watu ya Laikipia, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya. Tuwajengee barabara, tuwaunganishie stima, tuwapatie maji na tuangalie mambo ya elimu. Hiyo ndio mambo ya maana ya watu wetu. Rais anasema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba ya affordable housing. Sasa hapa kuna mtu hana nyumba yake? Kuna mtu hana nyumba yake? Mnataka barabara ama manyumba? Mnataka barabara ama maji? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka barabara ama manyumba? Kila mtu anaweza jenga nyumba yake, si ndio? Na ni mambo ya private sector. Kazi ya serikali ni kupeana huduma, kujenga barabara, kupeana maji, kuunganisha stima, kuweka sewage, kuweka usalama, kuweka environment ya watu kufanya biashara. Hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya serikali hapana kwenda kujengea watu manyumba. Hiyo ni kazi watu wanaweza kujifanyia. Kwa hivyo mimi nasema msijali. Nawigo ukwanira amangana yogo cherero gose abductions aiga ase insi ya Kenya nawigo oburai obobe nigo omugavana we county ya Machakos omosubati wa Vinya Ndeti anyare kuboria abarai kurwa ase chinsemo ao mense ya Kenya koba ebyorogereria bya gocha ase abasae abo bagokina bono boigo nigo agenderete kugikiria mono ebikorwa ebyo byogochererwa kwa basae. Mumeona tu vile Kenya inaendelea. Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu. Kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi anasimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet, kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, huyu ni kiongozi? Sasa wewe kiongozi ukifanya hivyo, watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do. Na mimi vile naambia watoto wetu, sisi tunaambia msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it and say it in the right way. Sindio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mmekosewa mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Sindio? And if we do that, then there will not be problem. Hapa kwangu mimi kuna watoto 4 wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza tafadhali hawa watoto waachiliwe. Na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, namba 1 yeye namshtua hata atafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini, watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwewa ndani, watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo, tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee, na sisi viongozi pia, let us behave ourselves. Naboigo kutigara ase amangana yogo cherera naboigo omoseneta we county ya Kakamega omosike bona alware nere nabwate ayorenge gukwanera igoro yenganeyu iyo genderete koreta umuchando monene aiga asensi ya Kenya. Time has now come for us as national leaders. We sit down and ask ourselves, what happens in the office of the president? Wakati Kenyatta mzee alikuwa rais, there were extrajudicial killings, there were abductions. Mwishowe Josiah Mwangi Kariuki, Tom Mboya wakauawa. We must ask ourselves why.
Wakati Kenyatta alienda, Moi akaja, tukawa na extrajudicial killings na abductions, watu wakafa, miongoni mwao akiwa Dr. Robert Ouko. We must ask ourselves as Kenyans, why? As Chief Whip, I appeal to the President of the Republic of Kenya. We now need a sober national conversation. The era of extrajudicial killings and abductions must come to an end immediately. At our age and experience, we are not supposed to sugarcoat something when it is wrong. There is no human being anaweza kuji-abduct alafu aju. Naboigo gukorera ase wizariri yobocheno nigo bono umuriki wa mang'anaria public health umusubati Mary Muthoni anyarire kwenekianga oboroiro boiga bumanyakanite gusekerusi kirikia Marburg ngeraika aiga asense ya Kenya kagukono kuro ase county ya Murang'a nigo anyarire kuboria abakenya ne nonya oboroiro tiboraika asense yaito nigo bono abakenya babonete gochamo naboigo kwenekianga ebirengo biri byobocheno bibekire byanyarire oikiraniwa naboigo nigatebire ewizara yobocheno nigo yabekire mikakati kwenekianga oboroiro obo naboika asense ya Kenya tibo konyara koreta obusari obonene bokonyara guchanda abakenya abangi. At the port of entry, that every traveler who is coming into the country is being screened, and we have also enhanced our surveillance, and especially now there is the mention of Marburg, which is a more serious disease. We have not gotten any data that shows that there's Marburg in the country as at now. I know WHO, they have mentioned something to do with Tanzania, but as a country, we do not have Marburg in the country. Therefore, I want to call for calm. In the Ministry of Health, in the recent past, you have seen that we are in the process of rolling out our universal health coverage to ensure that everybody in this country enjoys the available, accessible, acceptable and affordable quality health. Ayo na romwancho murigereria kwenye na kwariganiria sema mbie ya bono ritukeriga neria Jumatatu citariki 20 ekero ungoligereria ayo gose ritukubuneriga emiaka yaitire gose ni Kenyan history nigo nkororanga ritukeriga nario engana yabete yokogoserere uchasa wa Kenya eyo gose oroboti rogosira koyo kabeire omokonyi bumurai bwense ase emiaka yaitire naboigo oyobete omoteneneri gose omoteneneri bwa obomo bwa upinzani ase amatuko amangi gose omotangani kegima aiga ase ense ya Kenya omosike Jaramogi Oginga Odinga nario anyarete gusiri bugima bwae rituko obuneriga gose chitariki 20 omotinyi motangani kegima omwaka abweri bwemo chimikianda na emerongo kianda na ene 1994 January 20th bunarero nario obono omurai oyo gose oyo bete omo vice president omotangani kegima bwense ya Kenya naboigo akabanere omurai bobomo boli bwa upinzani aiga asense ya Kenya motangani kegima nario anyarete gosiria obugima obwae igonga gwetania emiaka 30 gose emiaka 30 noyo mobono yairire gesa anyarete gosiria obugima bwae Jaramogi Oginga Odinga ase abana bagukina bono nere ore tatu mwabo oyore bono umurai wikiama kia ODM musike Raila Amolo Odinga gose oyo orabire nere asense mweri ya opposition ase matuka mange orio berega kwamiriria serikali ase chi serikali angeisa tochia etire bono gose ase abarai bense ange batoto baitire nere Raila Amolo Odinga oyo bono tatu mwabo anyarite gosiria bugima bwae 1994 chitariki buna echarero mutinyo mutangani kigima umagoyo mbuya togendere kunya kuinyoria ayo abeire gose ayo abeteka wateka matuka magega anene mono ase abakenya gose ase history ya abakenya ninchi koirana nechi gazeti cheri tukoria rero asengo kuboria gendera gutigara ime ya Getembe television ikiagera aiga no koenyorera onsi ari agenderete naboigo ekiro turachikonyara kumurikira amang'ana siasa kegima tuchikurigereria enganeri ye university
county ya Nyamira na boigo nga wikira boniga ninki kiabere aborai ao bare babiri bakoigwe birogo aiga una bono litukore igoro ase egetasine kega kia Getembe television kenyarete gokoretere gikaro kia bene kero twanyarete kurigereria amangana a siasa ya gusi na boigo siasa ere ime ye serikali yaito enene tobasagoska tobasakoyenande ekiagera ntokwariganirete abayande amangi ase omorobere yega obwetwani ya Getembe. Getembe television ekionga kiamamogusi. Nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichisi Crutch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura edecoder ne dish asechishilingi chiri wibere amagana 999 chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyolere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyolera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyolera Zuku Smart Plus Package na chishilingi eliweyemo na 99 nigo okwenyolera Zuku Classic Package nabo igo eliweyemo chimisano na 49 asekera umutenyi enyolere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shows na tueva enyolere etv ya unampeya Getembe television network channel 38 asechi package chiga okora kwenyolera Zuku decoder tara astinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara astinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munintu gwetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku live got better. Getembe television ekionga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyolera obumanye nanene wichikose chamaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwata chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumela ase nsema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeri abale boigo Business Studies
service na entrepreneurship. Ase chinsamo cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy Murang'a. Ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing, pedicure, manicure, egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering. Ajirira moretu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute. Keroka ntubwate chikosi kia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa gotanga kwansi ere busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibiso nyetanya hali kwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitra sechi number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye riri wibekiri bagari bya asinsiga yo kwerwanirira. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwatu musangerekana oligitiko genda asobwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya noligitiko genda ni yamati yao asumuchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate 88 otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egali ende yonsi ekoire mpaka asoligitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonsi abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi ne chinsemo chichietana ine buki nige kubwatania chiamate ebiro nabasani ase egekekemo. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso busega sigire mechando ya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeye egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumu chubo songo ase nyumba ya Ouru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kiri cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bugweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero ne ntamanyete
na wenete asamange bakiresini gwetera seche namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia yuego kwali bagali obumanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire e machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yemanyekaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende nkokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitaria nyangena ase barero chigesonso. Nigo bako igora kura Jumapili guika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia guika 11 chia Marogoba. Asa mange Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe ye ga yaho enjere yirurete ebine biyanda mama ke muntuma engombe ye nigo okochikwa betika siko ya tweri pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntato minyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ngombe yangu we kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mugondo ligeli bono no mugondo ligeli toko gendo ko no malioko yoko sibye kenyambi iga right and direct mugondo ko very clear Enokem wanashughulika na ngombe ama na samba Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukikyo bole mitata amangana ye chingo ko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira ngali chogo no monto gotira Nyamira nsa
Isi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora enoke agurobet ase eduka jabe nene mapema. Enoke muni bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amagutazeli. Mapema nchirinditiyo. Aje koraiga sibe ngombe yo chiko chango kobe. Mapema sibe ngombe. Getemba Television ekeonga kiamamogusi ule nkona bale fabric sofa sets echo chile chechi 76 na bwego ne chechi 66 echo chile chechi rangi nechi design au nkona bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkona bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 66 na boigo nechi 86 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyumu cy'umusongo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetarase kinamba cyito echo kire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igoba kurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golide nsekegima mbambwate nsema sabana bakobutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imeyomo cyo kisi asamagacho a Uhuru Building aselirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabukubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabukubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Getemba Television ekeonga kiamamogusi My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable
If you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana na ndio mwanzo murigiriria kira ugendete kuba imeyo muroviriga wetwane ya Getembe Television. Igo chinsemo chiri cha Facebook no tore muna Getembe FM, chinsemo cha YouTube Getembe TV na boige namba yetu esimere 07 26 44 73 67. Manyeri etari aho chinsemo chiri ombwatite kuru mambi yabono nabo igo ekerengereri kia ongereki anene muno ritukeria kero tukurigereria amang'ana a siasa ekero onkorigereria muno bono chinsemo cha Facebook mbare ebanyare gosoa 90 ase omurobiri yoiga emambi yabono muno bono oyo manyekanite akoteba ng'a Nyabera omogeni bwesiko akoteba na Kiligoris wako ndani pamoja nalo Empire akoteba tupo site twende nalo nazidi kuwepo na wakilisha LD representing Nalo Empire akotenga piga moyo konde hatuogopi asira kukipambazuka tunaanza tena oya kotebanga Nalo Empire tibariko bwakine gyonse kero bwakire nande no kuminyokania nabo igo guchaka egasi yasinchira eri enkiranu kigima oyiga George Junior Mweresa akoteba good morning Matilda niko ndani kurwa Ogembo biyabona sana omosori bwege susu akota good morning Kirandi Dennis aka omosori bwege susu korwa Nakuru City Salams Club goika Gachuba Seito watching live Roda Ruth akota pamoja from Gulf Jeddah good morning Pilipili Hoho agotebanga ako in na nda agotebana Timani watching biyabona sana Roda Ruth agotebana I'm watching live together with you pia sana Jeria Kerubo wakire buya korwa Ngumbu Manama Bahrain Kingdom Waika Inka Kisii County out well represented and mark me present there. Pia mono sana Ruth umewakilisha wengine na Joseph M Otuke awote wa pamoja katika Joseph Tarante bikorwa chinse mochirechi atobwatete na bogo Frederick Ogembo from Nakuru City to Nyakeyo onkubo kiachituka tuned in live biyamana sana Boniface Kenya out kurwa Kiumbu Timani watching you live biyamana sana Boniface Lydia Nyavoke kurwa Nyansakia yemo Nyamira County niko ndani agotebana abaiga nkaibare base ase omorobiro yega wetwani yagetembesa goteba Fred Onduko Frederick Ogembo Fred Nyandieka Mosima na Fred Moga ere Fred Voka kurigal oyo Lydia Nyavoke akubolanga nkaibare base ase omorobiro yega na Henry Ochoki daktari agoteba kurwa Itibo City Kisii County niko ndani tuned in Madam Pauline agota good morning Madam Pauline Mora kurwa Nyangori Kitutu Masava Nyamira County noare ime yomorobero Frederick Ogembo nandira agota good morning nabo igo 04 Ovaga agota following from Nyaisa Manga Kitutu Masava pamoja na omwana omugundo Daniel ako watching omwana omugundo Daniel Tima yanga ningikiagera omwana yakuruka omugundo korende abo mbari bagendete koba 90 ase omoroberega bwetwani yagetembe ase goso achinse mochirisha Facebook comment section aribuna Getembe FM manyerete yawo asombatete kono nabo igonte bingaki esigno ere nindoche mbare babwate chi babwate amangana au bakonye kubekare comment section omwensi mbia mono sana soko gendera koba ime yomorobere nabo igo soko gendera konya gotobwate na Getembe Television ikiagera keretwanie kobuga hoika toboke asinjira ere yomongso kegima nabo igo kero tukurigereria amangana siasa rituko oria rero siasa ni nyingere ande ekyo na regukonyoria tutarachaka kurigereria chigazeti cheru koria rero ngamo na oborai wenseri ya Marekani ekero bono murai omochore Donald Trump
agocha ko tiani waritu koria rero koba umurai bwa 47th president ase NCU ya Marekani rero chitariki 20 nario agocha ko imokie bibiri goro na ndasoe entunda ya kabere yo burai ayaiga nigagocha kero anyarete ko umurai bwense ya Marekani ase gochaka chitariki bune chiga agose January 28 oika umwaka 2017 oika January 28 umwaka 2021 nabo agatugose akarusiwa ase kero gekyo noyo obeire umurai oro wense yo samatuka gose miaka oyo gochikanda over rero nabo igo korende nanda kanyara koira na ase entamu yende bono obochore bwakoretu umwaka oyeta ayega nigo are gati yaria atarikonekiwa ase gose chinse chinyinge gose ase abaraya bange kyagera nigakorete tamu ya entangani nande omonto mongakaraso aroro ande bono onkoira nare ritukoria rero nari agokore gose nari agotianigwa aria ase ense ya Marekani nabo igokero kurigereria unabona umutandao obweke jamii umanyekanete sana mutandao wa TikTok ase ense ya Marekani no nyarete ko bago ko ba band rituko ore igoro ekero bono abantu bari bonsi bare ase ense ya Amerika batare nkekonyara gutumia umutandao weke jamii umanyekanete buna TikTok ase ari umurai wense omuchore Donald Trump agoteba inenchire yamoyo konekenga uborendi bwanyare gutingiwa ase ense yo anene muno ritukeriga aria rero ekero bono arachi gokorerwa ogo tianigwa igo bono nigaringi president wemerongene na gatano gose 45th nande bona gatuma 46th akabo umurai munga bono nande nigagochikoba oyu wemerongene na gatano na kabiri ase enseyo ya Amerika na kerongorigere chigazeti cha rero njibwato mugano oyu asinjira engikirano kigima kero bagendete kurigerera nga umurai oyo bwense kirakwanire naki akonyegeria ense nande ekero tukurigeria yande siasa intindi neriagendete kumubwaterani oyo kabiri mu waziri wa mwanali iyo borende weme musike Dr. Alfred Matiang'i ekero bono erwete kigima gochigosoetebe ati umwaka wichiri bubere 2025 nebere gose 2027 ekero nandara chikubuli kirgo gose kerara chikubuli ekero kyoborai bwense aiga sinze eto ya Kenya siasa ne nyingi tekoera nero nabere ase enchira gose nabegendrete gotinga kabisa kurwa chinsembo chionse kero kurigira bono kurwa ense yonsi kwarigereria orugongo rwa gusi nabo igo ase serikali enene bono ase obwango mono kochaka ne gazeti ya Daily Nation yeritukoria rero korenda asengo kuburenga nabo kunyara gusange kerengereri kyao igoro ya siasa yoroche aihe buna omogusi gose buna mwanya gitinge kerengereri kyao ongereki kerabono abarai oimokire na gochaka kurigereria nga omogusi nabo nte konyora ekirugo gitingu buna bono borai bwense nabo igo abagusi bamwabo bamubwatisi kerengereri kyao ongereki sengenjo gwikira boniga omogusi ntoratwara omurai bwense korwase orogongo rwagusi ande gento geguchikia kiareto muchando yoiga chinga kichinyinge no gotabwaterana gose ogota konyana buna gusirana buna abagusi nabukunyaro sanga ekerengereri kyao hase bono abarai abange boimokire bonsi baganeti obomo goiga omugusi agendete kuburia mborubio obusabarai abagusi abusange kerengereri kyao wetera sina meyesimi 0726 44 73 67 eritari awo chinsemo chiri kwatobwatire kuri kwambatire kuri mambi yabono nabo igo ekerengereri kyao onkereki igazeti ya Daily Nation yeritukoria rero ringana limwamu egoteba Uhuru factor in Matiang'i 2027 bid ngabono njira dere yarorekanire gusoko imoko koiga kumo waziri oyo mukoro boborendi boime musike Dr. Fred Matiang'i gochokobore kiroge kiga kia 20 goseke oborai bwense umwaka 2027 okoranga umurai bwense umukoro Uhuru Muigai Kenyatta nabwate akoboka roro ase gazeti ya Daily Nation yagotebanga nabekororokananga umurai Uhuru gose musike Uhuru nabwate eri bagari nene gose gocha kumosegeta gose nagendete konya kumosegeta Dr. Fred Matiang'i kiagera naringe musani oye oime mono ainene mono ase ensemo oyo burai nigo babwateranite nabo igo bagakora emiremo
yarenge emi nande yare korokana andaba Kenya as anene mona se wizara yoborendi na boigo wizara yechisemi ekero Matiang'i arenge aroro yotena politics Jubilee Party plans to enter into a coalition against Ruto ngabono bari baringe ase obomo bori bwa Jubilee gose ase kiombekeri gya Jubilee bono nkucha bare barorokandiringa nkucha bare korosio kubwatana okoya kugucha kumorigereria gose kugucha gupinga serikali ya bono gose umurai bwense muske William Samoei Ruto ayunkorengana ne gazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero sekotabana secret card former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i's presidential ambitions continue to gain traction, with allies of Uhuru Kenyatta saying the former president plans to back him to dethrone President William Ruto. Gabono nigo yarorokanire nigo Fred Matiang'i ose daktari oyo arachie kubikwa busio nabo igo kosugumwa nekio kubwaterana ekiombekeri kya Jubilee gose kiama keri gya Jubilee kubwaterana elio komosegeta Matiang'i achikonyara goso asekiro gekio nabo igo komorutuguta isiko umurai bwense obono muske William Samoei Ruto. A leading figure in Uhuru's party yesterday said, as things stand, Matiang'i is the Jubilee Party candidate for presidency. Ngabono murainare omonene kurase ekiombe use ekiama keri gya Jubilee onyarete wesokeri tukore goro on kegema nagotebanga ekero goikira boniga ekiama keri gya Jubilee monto kebwate orachigotene na burai bwense no moske Dr. Fred Okengo Matiang'i oyo orenge omwaziri monene chingaki icho cha Uhuru Muigai Kenyatta segotebana State House race as Matiang'i recruited a globally recognized firm to lobby for his prospects as 6th president of Kenya. Dr. Fred Okengo Matiang'i matuko ayarira make nigo anyara guse emetinyi angeta no bone koira nigo anyarete gutangaza nga ekiombengero kurwa ase ense eri ya Canada bono kirachiko mokonya kuralia usiku mwakira chi campaign aiga ase ense ya Kenya kirarigirete gocha kurige kirogekyo kyoburai bwense ase omwaka o 2027 bono mo waziri oyo mokoro nigo bono achorete ekiombeke manyekanete buna Dickens and Madison kurwa ase kurigereria omocho manene o Montreal egotoka ase ense ya Canada ekyo kirachi komokorera chi campaign nande nekiombeke nene sana ase ense nkima nga kirachi komokonya kwene kinga obekire mikakati erie bwenerete erigo kora chi campaign chae asinjira yekerero nabo igo asinjira yomonso abanga Uhuru factor in Matiang'i 2027 bid. A leading figure in the former president's Jubilee Party says, as things stand, the ex-interior minister is the party's candidate for presidency, and talks are underway with opposition leaders to back him too. Akira kurigereria abamereria abanene be serikali bono nga nigo chinkwana chigendete gokorekana ase birengo au elio kwanekia nga abaiga bonsi batari gosona na gose bali bagendete kunya kuamereria serikali ya Kenya kwanza ono bachire gocha amo nabo igo kubwaterana nekiama keri gya Jubilee komosegeta gose kumomokeyoro Dr. Fred Matiang'i bori waito ubuna omugusie kenengerere kya gongerege keroro chinga omo waziri oyego mokoro oyesokire kigima nabo igonga abarai ao mbale besokire fatete kumosuguma anyare kubori kirego kyuburai ibwense obwate busibore busange kenengerere kyago gochaiga ase studio mugano yore gore ase page ya kane egazeti ya Daily Nation yeri tukoria rero umanye nararia gendrete egati yekiama kiriga Jubilee nabo igo mwaziri omukoro Dr. Fred Matiang'i nabo nebwate ase page yende nebwate omugano oyu umurayo omukoro bwense nainde guse umurayo omuchore bwense ya Marekani esegotera Navigating Trump Season 2 Africa experts predictions ngabono nchera kinande uburai buri bwa almost ke Donald Trump nandi burachi koreta omochando gose burachi gukuna as chinse cha Africa whatever on the continent, particularly in Kenya. This stirs an air of cautious anticipation, with countries anxious about how it will affect relations. Ngabono nigo yaretire
okoe nigo yaretire ribirira ritindi gose yaretire omong'uso omotindi ekero bono omosike Donald Trump agachikwira nase ekerogo ase entunda yaye ya kabere gochakera rituko ria rero ekero arakore ogotianigwa a moment of truth, reality in US political history where an ex-president reclaims the seat after losing a re-election bid. Nakonye na gotebiri ayaiga na manganari atari gochakorekana ase chinse chinyingi gose ase birugu ao ime iyoborai ng'a omorai ndabakoire ekirogo bono tamwendeka gochikotema atugutwisiko lakini nandeka gochikoirana gose ndiri eria gatatu onyore oirire ekirogo ekiga bono nigo ere bicha gose nigere ogokumia sana kiagera oyo nere omonto omotang'ani kigima gotwara ebahati egesio buneikio ase ense yo ya Marekani anene mono ase ebirogo ebio bioborai bwense omogano yore page ya kabere omanye ninki kegenderete ase amang'ana ayo yogochia gotianigwa kwaye Donald Trump rituko ria rero tobwate naboigo negendete gokwana nebwate amang'ana yo bocheno ase page ya gatatu segotebana woman is sudden blindness sparked a gospel revolution nga enchera omosubati omo anyarete gukora nigo bono yaretete amang'ana nga yachagete koreta okumurikwa kwa amang'ana yaiga yigedini beating odds she earns living through embroidery motivational speaking her brand name and massage therapy nigo bono oyo iga oyo omuko gusotari korora agenderete ere kwegendereria obugima bwae anene mono ase oko enana omoyo gochiasa abantu gosia okora amang'ana ari echinkwana chiogokonya abantu gose chiokobwene nabo igo okorigia nabwate ng'a asa gokorera abantu massage gose therapy mugano yore page ya gatatu egazeti ya Daily Nation yerituko ria rero omanye nakioyo Caroline asirita Caroline Muthoni journey from darkness to light is one of resilience. Okay, nande ekirokorigeria page ya gatano nero nebwate amang'ana siasa emopatiraneti oyo kabere omokonyi bomurai bwense musike Rigathi Gachagua esegotebana Gachagua expect my new party in 14 days nga obono Gachagua nigo arigirie gocha korostia ekiombe kia ekeya gekwamereria serikali asagoteba ng'a bono ase amatuko inse echu ikibere chire bosio nachikubwatoka omosimamo oye gose gotenena kwae igoro ya kisiasa nga yara chikoba ka gotenena gose mbara biara chikubwaterana na borabu eri kwamereria serikali ya bono asagoteba ng'a ere niga tugute isiko sengencho aringe gosokia chisiri che serikali ane mono kiro aringe ukwana amaine politics he vows to form a formidable force against the president yobona ati tukorosi kiombe getindi kirachigutenena kwamereria umurai bwense use serikali ya Kenya kwanza. He wants leaders allied to Ruto to prepare for a political duel come 2027. Oboli ria barai bali bonse bare abasani gose bare ange no murai bwense omusike William Ruto banyare kwebanga kigume kiagera umwaka bobo chori ore bose gose umwaka 2027 nigo bono achigutwara ekiama egetindi nabo igo etimu enkongu kegima omugano yore sepeji ya gatano iwe narari Rigathi Gachagua agendete gukwana na okurigereria page ya gatano na imo egazeti ya Daily Nation yeri tukorera agotebana Mbadi abuna bawaziri CS Mbadi Wandai abandon cars for shoppers ngabaiga nigo bono batigire gutarira chigari gose chika chiri babwate na enchiri baire kurwase serikali ngase bono nigo bachakire gutara ne chindege chichopa CSTs cabinet secretaries use helicopters for official duties and to attend funerals and other events nigo bono bachakire gutumeka chindege helicopter ase okogenda amang'ana yogokora gusugukirania emeroberi iri bakubango kurwase serikali enene nabo igo kogenda nonya matanga nabo igo este meroberi ende onsi bondo batigire utarira chigari chinse ande onyorenga abana bawaziri barwa ase kiama kerikia ODM unabono John Mbadi nabo igo oyo iga omanyekana temuna nere omosikie Opiyo Wandai abo basera ase serikali bono ngabono amang'ana chenjiri ekero egotebana Treasury Cabinet Secretary John Mbadi oyore oyu weko semo waziri weke ganjage serikali
John Mbadi na boigo ekero agoteba na lands in Shiga, Kisumu County during his tour of financing locally led climate action projects in Kisumu on Friday. Aiga nekero aringe gosoa ase omuchio Kisumu agosoa ne helicopter gose ne ndege atari kogenda ne gari bona bawaziri aba nigo babeire ase gikigetambe babeire bakwamireria serikali korinde buna basoi bagokora emirimo ase serikali bono bachakire gutarire mbio igoro bono na bro bachakire koba the flying cabinet secretaries buna konyo murai bwense nere abakenya bange batebiringa nigo ari murai bwense utari gutara nechigari korende okunya kwiruruka ekero asekero nebwate aiga ase omugano uyu konyora ase page ya gatano narimo oigwenga ki egoteba na opulence, a new mode of travel by the state officials appears to have the support of locals who are in awe. Amagana makong ose nabokoranga abakenya mbachane gite kigima korende chibesa chirocho nchigenete gutumika ase abawaziri abaiga bono bachakire gutarira embio igoro nabo igo page ya gatano na kabere gazeti ya Daily Nation bwate amangana yichisemese goteba we are in crisis, head teachers say on delayed cash to schools. Abalimu abanene bechi skulu nigo bono batebirenga chiskulu nabo o chitachi kogendera gose basinyuyo njira baranyale kogendera chiskulu kubwatekana nige enganeri ye serikali iyo tarabwatoka chibesa gocha ase chiskuru elio chinyare kogendererea akoteba education. Education. Korea says principals enduring the nightmare of suppliers camping at their offices. Ngabono abarimo abanene go babato mo chando monene ekero chi supplier gose bari bako ba abuna bono mangana ali chindagira ocha ase chi school bono bachakire goichora ba ganyete ase chi avisi yabo singenjo abo babwate chitende cyo mbaranyara wakano abarimo abanene babwate sibakuru chivesa barache wakana chi supplier cyo naboigo barachikonyara kogendererea chisukuru imense ya Kenya otebana Kenya Secondary Schools Heads Association Kesha egoteba urges Treasury Education Ministries to disburse 64 billion to ease suffering. Ngabono chibese chibonete ko batu kokora sikiganja kya serikali gocha ase chisukuru gose gocha ase wizareri yechisemi igochire chi billion 50 omo na inye 64 billion mwanchu murigire mugano ina bokonyora umanyenga ki chisukuru anana mono chisukuru chiri chi secondary abalimu abanene bagendete konyakurwa ekirero kyabo gocha ase serikali enene page ne yatana na kabiri gazeti iyo ya Daily Nation na boyo ne bwataiga asamangana ye chitemi negenete gotabana CS Ogamba Sachs Moi University Council appoint new team ngabono ikiombe keri egekora university ya Moi ni gobono umwaziri wechisemi musike Julius Ogamba anyalite kogetugutirare na boigo korosia timu eya ose kiombe keya yokoena na oborai ase eskuru yu se university yo pejia gatano na gatatu ebwate amangana igese gukwanira amangana police insurance ese gota farms in 5.1 billion Kenyan shillings police insurance deal to report on claims payment medical cover auditor general flags accounts of National Police Service for financial year 2022-2023 over unpaid police insurance claims. Aiga niga kurigera mangana aya abanyanyimbo aiga sense ya Kenya nabo igo chikade ogwakanerwa chikadi chabo cha mangana iyobo wene gose chi medical cover ese bono ekiombe auditor general anyalete kubwa flags accounts of niganya itosokia amangana oroboti rokorokia abanyanyimbo batarakanirwa chibesa gose chi medical chibesa chabo chitara swase wizareri ya mangana yobo cheno igasense ya Kenya umwaka wechiri bubere 2022 wiko mwaka wechiri bubere 2023 aba obisabo gose abanyanyimbo abo mbabete bagwakanirwa chibesa echo some contracted insurers have been accused of failing to pay claims to officers injured in the line of duty. Na boigo
insurance company chinde nchirororo bono chitaraba chigwikirania ogose buna korengana buna chi contract chabo chigoteba baranyara koba bagwakana banyanyimbo bali banyorire kwa anene mono bali beire bakonyora emibasukana tincho insurance ikina na inara mangana chikorigere na bogo medical cover ngabono Auditor General umanyekane tuna Nancy Gathungu nigo anyare kumurikira ng'aneyo sebono kwigwanga umuchando norororo hasi abanyanyimbo anene mono kirokuriria amang'ana abo yobo wenia gazeti ya Daily Nation nara yondo chebwate ase inchira inkiranu kigma na boigo kirongorigereria nebwate amang'ana yechigosori korindi umusakito umurini siango na chekorigereria mang'ana yechigosori ase igikeregeke ekero otorache gukora chigazeti morini siango na tia kurigereria chigazeti echo asinchira ingikirano kubwaterana ne gazeti ya Taifa Leo yeri tukoria rero nebwate aiga umugana guseringa ali mwamu ase epeje ntagani kigima eri gotebanga vita baridi ngabono esegi entindi igendete kwenekiwa egati yango umurai wense obono naboigo umurai wense omukuru muske Uhuru Muigai Kenyatta segoteva nipe nikupe. Katika hafla ya Bungoma jana, Rais Ruto alionekana kumfokea Uhuru aliyewahimiza vijana wapiganie haki zao wanazonyimwa na serikali. Na kwenye toa korete ile asta maiya chinsa cha wono mambia gosi asta aliagendete gwateka wono umurai wense kero aringi county ya Bungoma gosi chinsa mochibi cha Mount Elgon ritukore igoro anya tukurwa ugo kwana ugutindi igoro oyabasaye sagote banga abasaye bono bachakire kwa gweme tu gose geto banyare kuikirania amanganare amabe aigani gako yakwana magega amatuka make gose chingaki ekero geke magega yuyo kabiro murai wense Uhuru Muigai Kenyatta kuboria abasaye anene mono abaiga ba Gen Z akira kubatenga beso kekero asekero tibabasa kobwa ekero nonya serikali ekunereria abakenya basoke banyare gukwana ekene na boigo gotenena kuigirira omo Kenya kero nigo bono nibwate enkwana yae umusikie Uhuru Muigai Kenyatta segoteba nyinyi Gen Z ndio tegemeo la miaka ijayo, piganieni haki zenu, msiketi tu mkitazama yote mliofanyia kazi yakichukuliwa, msimame kidete na muhakikishe mnapata haki yenu. Ngabono asa alio spimo abiri mukurwanira timo basagokira monyorenga anyarire kuirwa kuse mwanyarire kuirwa biri byonsi mwarwanirire monyare gutenena kegima mutenene imara elio kwene kinga obo ene bwenu usobo ene bwa Kenya bwaikiraniwe ayuna mangana murai wensi omukuru Uhuru Muigai Kenyatta korende ose okorigereria ande page yo nebwate mangana ayo murai wensi obono segotebanga kama viongozi tusiwachochee vijana ili washiriki maandamano na fujo. Muwakatae watu wanaowachochea mfanye maandamano kwani hawana mipango ya kuwasaidia. Ngabono abarai bonsi batigonya ko segeta abasae wikirania amangana ali buna bona mangana yogo sari akose ukwana chimbe chitari kwa gacha anene monaiga ase ensi ya Kenya yuna mangana aye umurai wense obono muske William Samoei Ruto mugano yo gore ase page ya kabere ase gazeti ya Taifa Leo yeri tukoria rega tena ushirika wa Uhuru Ruto waingia doa ngabono nonyo barore kananga ngubwata na bare asama tukamaka erire magaya umurai wense kogenda na boyo kurusia aba waziri batatu abakoro abo barengi abasani bayo murai wense mukoro kubabeka ase serikali ya Kenya kwanza ngakorokana nande bado omochano nororo sukongusana nangororo egati yabara yabaiga aba wense sababu Ijumaa Uhuru alishangaza wengi kwa kuwasihi vijana kupigania haki zao wanazonyimwa na viongozi. Litukore Ijumaa nali Uhuru Muigai Kenyatta anyalituko kwa nayo korende neri tukore go murai wense narute osenanya alite koba okoiraneria nonyeta atorete korende nabete ka ukwana chinkwana nande chikoraga amangana yabasaye mugano yo page ya kabere elinde bwemanyere aba amange
Nebwate muganoiga bugoichania segotebana watu 70 walazwa baada ya kunywa mursik kwenye hafla ya kanisa. Ngabono moyegano roringe bwe kanisa korende abantu 52 nigo bono bari ase chinyagitari ao magega yokonywa kenywa kyaba kiegesa kukiri kyabasigizi kemanyekanete buna mursik ase bagotebanga omoyego oyu nigo abantu abo banywete korende nkiabwate omochando. Kukwananga kutoka watu 70 kutoka vijiji vya Kabianga na Masaita Londiani Mashariki, Londiani East, esegotebana kaunti ya Kericho. Abaigankuru ase kaunti ya Kericho banyarete unabona aba Kenya gusema gusiye kira abantu bachira ase nyangi kwanyoranga basangire kenyewa kende yonsi kiamanya koreta omochando nengora inene gucha ase ebinyorebe naboigo gucha ase eamate na usikabosene bwate amangana ayo aye omoske Dr. Fred Matiang'i sota uro ampigia debe Matiang'i chini ya maji nani gagende kumosegeta gusikomwakire koko korende ase chinchera cha bobisi rais mstaafu Adeowa kumhakikishia Matiang'i kwamba atasimama naye akiwania urais 2027 huku pia vijana wa Gen Z pia wakimunga mkono. Bono siasa hiyo nabo egendete kuba igo konyora se page ya gatatu nande ne bwatu mugano uyu omwaziri wiki ganje serikali John Mbadi nabo igo omwaziri Opiyo Wandayi ese bagotebana Mbadi Wandayi ni kupatu angani Nyanza weekend ngabono chi weekend chinyinge nigo bono bare mbio bakonya gutara ne vyombo vya kose bagende tukutara ne helicopter ase mbio kurubaswa ase ibirogivyo baire ene serikali ase ngincho yebiro manchu morigereria kero ngorigereria iga nimbate egazeti ya People Daily yerituko riarero ase bono nero ibwate ringana ri mwamori goteba Rigiji egoteba na Ruto is a pathological liar ngabono musike omukonyi bo muraibense omukoro Rigathi Gachagua nigagotebanga muraibense obono nigo ari agukwana mangana atari yegene kero asekero gotena former DP accuses former deputy president accuses head of state of duping and betraying Mount Kenya and vows to rally masses to remove him in 2027 elections. Nigagotebanga bono nigo anyarire niganyarite tugutera Mount Kenya are gose akaeta chiranzi korende ese Rigathi Gachagua nakumanyiri kurasi gazeti ya Daily Nation nigo bono eratebiringa nachie korosi timu Kongo kigima yokwanikenga abanyarire kumurusia visi umuske William Samoei Ruto page ya kane gazeti ya People Daily nero ebwate oroboti oro naboigo nkotebiringa fear and hope as Trump returns to power. Ngabono na bere omogoko na inde obwoba ekero omurai wense omukoro Donald Trump na ndakoirana ase ekero ekyo oburai wense oyo obuna konye na gotebiri ochigotianirwa ritiko riarero page ya gatano naboigo page ya 23 nero ebwate omugano oyo gazeti ya People Daily nande egotebana president steps up campaign to court Western oyo nomora ibensenga abone nchiraneri nanda chakire korokana ochakire waka campaign entindi ochakire kopekamo abaraivari bokorwa orugongo rwa Western Kenya elio kochaka kweroseria rieta nabo igo kweroseria koroseria tari serikali ya Kenya kwanza ili kwenyorera abantu abange kose okwemanyekania ase orugongo rwa Western page ne ya gatano narimo nerwata mangana ya siasa y'entindi andekero korigereya yani gagocha ekero bono omwaziri omonene omuske Musalia Mudavadi ose prime cabinet secretary nigo bono anyara kubwata ikyombekeri kya Aman National Congress gose ANC akanyara uketugutera hale bono kigaswana na ne kyombekega kya UDA kyombe kya ANC kya tenenire na Musalia Mudavadi nigo bono wiki yaita kianyarite kubwata kaba maji digo chase kiombe kia UDA elio korosibone kiombe egetinguka gema na koreta barai bari as inse kiombe kia ANC ocha kubwaterana ne kiombe kosegoso ase kiombe kenene kere ime yoburai kia UDA egensi ase ntindi
endete kwanekiwa igo murai bwense bono ekero arigereire orogongo rwa Mount Kenya na ndoiranire uchi Western ogendereire korosia gose nagendete kweroseria erieta ase chinsemo icho epeji ya 29 nkokwanirira iga amang'ana ye chigosoringa Hapless Manchester United thrashed by Brighton at home. Amang'ana ye chigosori tintageti gukwanira gusebirwo bye chigosori Morini Stiango na chigocha erinde anyara gutwerera na ki Manchester United yanyarite gwakwa na Brighton chigori sato ase egori eyemo ebimina ne bitindi bikonya gukorekana ase ose ekero anene muno nchinga ki che weekend kero narigeriria iga igazeti ntigarete nero yabene igazeti ya The Standard nero ebwate amang'ana aria ya Donald Trump segoteba when US sneezes kera bono nga US ke wasi moralimo ningige ko basense ngima who will get a cold ningora chigotwara umuchando gosekero ense gosekero banyarire koronya gotogonya ningora atwara umuchando na inde ningo ogokonyeka today Donald Trump gets sworn in for a second term and the world is watching with a bated breath. One singima nerigereti ekero Donald Trump agochogotianibwa ritkoria rero from peace missions to trade agreements kurwa ase ebyombe biri byogoikirania omorembe ase singima nabo igo nebyombe biri byogokora ebiasara gose abikorigereria amang'ana yobonchoreria from immigrants deportation to health programs. A lot is at stake as the Republican becomes the most powerful president. Kirikoria amang'ana ayobochano nabo igo amang'ana ari yoko nyagosokia abantu bari bamenyete asense ya Marekani asenjera etari engikarano korengana no murayo ibwense ngabono na mangi arachikoenekiwa nabo igo nigarukanenga nabarachikoba the most powerful president ase ensi ya Marekani epeji yakana nebwate omugano yega umaite buna omugusi nabako gukuna ikiagera kirokorigereria igesaku kyomugusi asenseri ya Marekani nigo kiabeire ekenene kigima nande mbagendete kunya gutingia okogenda ase ense yibono nabo ogoswaroro guse kogenda koba omumenyi bwense ya Marekani erabako kucha ase aba Kenya expectations high in Western Kenya as nige gukwana amang'ana yense ya Kenya korinde igazeti yega ekerebwata mang'ana ya Donald Trump ne kenderete gukwanira ng'aki bono ense ngimba gose nki abantu barigerereti ekero arachigoso ase ekerugo kyoborai ne bwatu mugano yose page ya gatano narimo korengi amamochonare iga mugano yo ni gore se page ya gatano narimo tari page ya kana buna babegete sekotana Trump's comeback Kenyan unveils a statue as Africa's dreams clash with American first. Ngabono mang'ana yega nigarach koleto bochando monene buchase chinsi cha Africa nene mono ase ensi ya Kenya. Prolific writer negendete kukwandira buna go Trump will negotiate with individual African governments while all the time placing American first policy. Ngabono nigara gendere uchokonya kokora ukubwatana nechinse omurai ase oyonde nga ata personal level nigara chukwana na barai bechinse bokabanyene elio kwaneke nga ense ya Marekani ero ekrara yebeke koba entangani kigima na boigo echinde chabwati ayo korengana ne gazeti ya The Standard yerituko oriarero mugano yo aboko nyarabo sepeji ya gatano na rimo nabo igo wike peji ya gatano na kabere nande ekeronkorigereria siasa yense ya Kenya iga peji ya kane nigo egukwanira ng'aki omurai bwense Muske William Ruto achakiri kurigereria orokongorori rwa Western Kenya kune gazeti ya People Daily yateba expectations high in Western Kenya as Ruto tours the region ngabono nigo abantu abakenya abangi kurwa chinsemecho cha Western batwarire amange bararigereria guchoso murai bwense gusasa serikali enene magiga y'umurai bwense gukoretaro gocharo litko igoraringeze county ya Bungoma chinsemo cha Mount Elgon kiraringe kunya gukwanira mang'ana akose gukwana mang'ana matindi korororo nigo ibwate umurai bwense ibicha yae ka gukwanira abantu abo obarenge ase kanise yu para gukora masabo abene manyekanete buna interdenominational prayers at Cheptais
Boys High School in Bungoma County. Nande nebwate amangana ande aiga nabono segotebana who wanted government critic Richard Otieno dead ningonyarete kwene kinga oyiga orenge kwamerirania ne serikali munyekanete buna Richard Otieno ningoyo oirete ugo kwae. Otieno was hacked to death on Saturday night near Elbagon police station. He was a youth leader and fierce critique of the government and Molo MP. Oiga ni gobona aringi kwamirania no mubunge gwechinse mochiri cha Molo na boigo ya serikali enene ni nyorekanete asichinse mochiri cha Elbagon police station angena roro asiriti ubugima obwaye iwa pasaya bange bali bagendete kunya gusira sichinjira cyo bututukano abandi bagusiria magimabo ekero obagendete gutena bokongo kwamirania ne serikali. Ebwate bicha ya egabo segote banga a bodaboda rider had dropped him off, and while he was calling his wife, he was attacked. This is not the first time he was arrested and assaulted 2 months ago. Someone was after his life. Nga bona igo obere ka kori wase amatuka mange abo negati oyu negati yabara kusiaba sai bali abake bagendete kunya kupinga serikali nabo kwamirania nabarai ao ase ebirengo ase serikali ya Kenya kwanza na boga serikali yonsi inse ya Kenya nande nebwate umugano gukwandira chisemi sepeji ya gatatu otana new rule gives students a chance to retake KCSE exams in July. Bono gochikoko koya korengana no mawaziri ose wizara iri chisemi kwanyarete ko watu ko nga abaorokia ose abaoroki wamba chikonyara ukora gwikaransa nande gukora matemwabo ase umutinyi ogatano na kabere nigo agotebanga previously NEC enforced a 2-year suspension for candidates found guilty of cheating. Over 840 candidates involved in malpractice have been given another chance to retake the exams. Ngase amatuka etire ekyombekeri kiri kuri amangana ya matemo ya Kenya National Examinations Council kia NEC nigo kiarekwa abaruki wa bali bari kubwatirani wana mangana yobungenereria samatemo emyaka ebere kwamanya guchikoirana eskuru kwama guchikokora na matemo agubia korende bon nigo aigati ya bari gose bari wetani chimi isano na isato gose 840 bari bana tuko nyorwa no muchando yiga bairuri baga ryo guchokora matemo abo a KCSE umutinyi ogatano na kabere igo mboronge ayo naro arese egazeti ya kuse arese page ya gatatu egazeti ya The Standard yeri tuko riarero ne watu mugana iga segote banga amangana ya amabere abatu muchando kanyara kwira abantu gwika emye ya 50 omo na batatu 163 wika au kokosereria magimabo ase bari bagende tukonyorobo wenya ase chinya gitari au ime itsinse mecho cha county ya Kericho uyu no muganori oringe gukwandira manganari a Mursik nore stepeji ya gatatu nyora sinjira eyobukirano ende kirokuria mangana yo yechisemi funding issues failure to utilize data to blame kirokuria mangana bono yobo cheno nigegende tukurigereria gustega zeti nige komurikira amangana ali yoko borwa kwa chanjo au ime yechinya gitari funding issues failure to utilize data to blame for vaccine crisis ngabono egitamero kiabeire ase okubura chanjo ase chinya gitari che serikali ngeri bagotebanga serikali terabwatoka chibesa gucha ase ewizare yobo chano erio kwanekinga chi chanjo chiga chanyare wika asensi ya Kenya. Experts say data gaps, budget cuts and poor projections have fueled Kenyans recurring vaccine shortages. Ngekerekurigereria amangana yaiga ye budget gusechi besa chigo so ase ewizare chiteiseini nabo igo kirokurigereria nga ama guse information eria kubekwa ase system ya baroire nabo igo abantu bari bobone tukanyora chanjo konyora ngateri nyikirano kirokende konyora nga abantu bobone tukanyora chanjo mbaraba recognized once gose mbaranyara kuri kiwanse konyora nga chanjo teri gutokeseine ase chinya gitari che serikali page ya gatano egazeti ni ya The Standard na nebwate mugano yo Trump
asinchira engikirano kigema goika kuri page ya gatano narimo goike page ya gatano na gatatu nande se page ya kiana nebota manganari ya barimo vechi secondary chesu school chesu secondary usekiombe kirigia kupet Kenya Union of Post Primary Teachers Union esegotebana teachers split over kupet constitution amendments ngabono monjoreri aria gutugokora asekiombe kyo gia kupet bono aretire umuchando ase aborokia batara bakoyaita ba Ruto tells youth to ignore inciters a veiled rebuke of Uhuru's remarks egana te gukwana mangana yo asia sentindi kati yo murai wense o muske William Ruto na boigo na basae na boigo ne kende tukwanda amangana ya Donald Trump na boigo aba Kenya gose abanyanyimbo bali bagutumwa ocha ase enseri ya Haiti sekubolenga will Donald Trump sustain America's support ngabono na achikone kinga ense ya Marekani ogokonya koli gosogosira koli ya rekwena na gocha asenseri ya Haiti usetinse mochiri cha Haiti kochiko gendere kero murayoyo igawense umuyara chigosoa ayo naro aria se gazeti yo nande unakonya na batebiri amangana e chigosori kero koligereria abo morini siango na chigosoa iga ribagari aye Brian Ondigi erio amangana ribagari aye Clinton Ondigi mwancho morigereria erio koligereria amangana ye chigosori na mange agendrete wateka anena mono siasa entindi ekirase ekero Rokolie kurwase rokongo rwagusi siasa iyo kumubwatira ne muske Dr. Fred Okengo Matiangi rokolie county ya Kisii ni ya Nyamira ogwengusarano ne raroro egati ya barai bebirengo na kinago tebe mwancho morigere no bwate ribaga riao rigosanga esinjira ya bene ochaiga ase studio kirongo rigereria bari bagendete ko bana into ime iyo moroberio iga ase studio ninchiko pasoma kare korende koko manyanga ninchiko twara mugene iga ase studio ekero morini akorire amangana amangana yechigosori eri tunyare gusanga amange higoro yali agenderete na egati yabari bagendete koba 90 no yega Benjamin Nyaboro agoteba good morning from Nairobi Tetra Pak with my beloved wife Peace Linet and son Gleason representing Ikorongo Olemilili area Michoki biaono sana Isaya Nyongesa gotanga following from Bungoma County well nga wakilishira abantu bakuru Bungoma County nande nabaira netagwa katebanga nkoro chinse mochiri cha Bungoma County biaono sana Isaya ase okogendera koba 90 timanga usingo igware ekegusi korende igo umbuya kyagera television yaho yagetembe ngobwatere ase decoder ya Zuku channel number 38 igo nabe kubwata chinse mochonsi ya sense ya Kenya nabo igo chinse ime yorogongo rwa Africa chinse nabo ikonyara kubwata ne batari igase ense ya Kenya ayoka yo gendete konya waka esimi koranje tomari uko gose ujumbe fupi gocheka studio kwetera sena 0726 44 73 67 elio onyare usange kerengere likyao gocha aiga ase studio chinse mochiri cha YouTube tanyore bunage tembe TV elio onyare gukwana 90 kunanda komanyiri chikoraga chinsa ibere enenusu ndo chikonyara mugeneiga ase studio elio ogukwanira amange korenda sebono nigonda mwe elibaga morini stiango nyare gukwanda amangana siasa amangana yechiko sorry Getembe Television ekionga kiamamugusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitanki aho nabwe kurose chikampani aho locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo aho nabwe n'ebintu bigutumikase e bathroom babwate kitchen sinks
na bwigo ni chitap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath teaching enjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire teaching enjo au kone bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale bwigo chirangi kurwase chi company au ase babwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro teaching enjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ibintu binde binge ebyo bakona seligolirense niko bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yo mucyuyiga obusongo asamange naboko bakiresi bigwetera se namba cyabo 0703943972. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke to menyere buona. Ekoronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri nindoga ika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukobole yanteka. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama coming soon on Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Kila nafsi na Tarari ogokwa kwa Richard Moffat Nyakundio Mbongi ukanyimbo Mwamuya Village ero mwaka o Inspector Penina Kimanya Kundi Omara Sub County Tharaka-Nithi County Garise Lavenda Valerie USA na Alexia Nyabuke Garo mwana o Michael Ombongi Kwawa na Priscilla Ombongi Vakanyimbo Gare mumurumu abo Richard Ombongi umanyikanitemu na Engineer Rose Juvie Freda USA Dennis na Lynette Oberenigore nkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital sana baidimbanda takumbra na kreditko ase kanisa ya Our Lady Victory Kisi Town Parish kreditko cha Karachinsa ikomine mocha mugoroba mochango monene no korekane tariki 20 kuri Jumatatu mutinyu mutangani mwako yiga cha Karachinsa isano na isatu chimugaso gara niwe tariki 23 mutinyu mutangani mwako yiga Getembe Television na Getembe FM Tarangara yetu Getembe Television ekeonga kiamamogusi. kila nafsi
Tuichande kuralia kwa Onesimus Akunga Mboga. Ukwa kwaraliwe kwa Onesimus Akunga Mboga numugaka Olidia Mukeira nigo ale umwana Robert Akunga numungina Regina Muramukaya nise Rickson Mboga Gesare Mboga na Gift Mboga nigo ale mumro mwabo Keva Calvin Cheverson na Wisile mubere nigo urarusiwe enkendu ya Emma lituko lia Alhamis chilaliki emerongo ebere isatu mutinyu mutangani umwako yobwechirwe ngonso merongo ebere netano asaberwe nako endigwali tukolia Ijumaa chilaliki emerongo ebere nainye umutinyi umutangani umwako yo bwechirwere na mwonso merongo ebere na isano asikenyero kemwanya kundi sublocation Erioma Award ya Sensi ime bunge ya kitutu cha Chinotha kurwa ase studio ya Getembe Television na Getembe FM ikotoa tumire engora na magombo chikakie chichobo kendu obonene Nyasaye abaremie wewe na mimi tulikotoka mavumbini, hakika tutarudi. Utakuwa wewe upande. Unachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Soncha esigino etabu atichisi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri bibere amagana 999 chuka guse asechishilingi elwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseriguriria mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi elibweye muna 99 niko kwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano 49 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa kafia jela. Series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shots na tueva enyorere TV ona mpeye Getembe Television Network Channel 38 asechi package chiga okora kwenyorera Zuku decoder tara asinsa mchiricha Geosol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugo tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asebara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munintu wetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better.
Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi na buborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ine aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene bw'ikikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibundusa chikosi ao igaiga ntubwata chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwata Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwata ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Gitumela asensema ya Community and Online Working imiheskuru ya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiragani bigotumeka ale nayo kubundisa tole ekosi ya version design asetobwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigotokwigeli ya beauty therapy miranga ase beauty therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egatibu manyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ajirira moletu mwanu ainyorere obumanyi obwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa ichuchiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees nasa kotanga kwansi ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokomo konya oso ase program ya kusibisonyo tanya kwa apply kubwatakana nokukandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yaye igaso ogwanja koino abaibuli kumuranje tiganto tigabana ababerenga tigataba to kasi school ete Keroka muleta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that nyole mabagaya abanda bagenda kusoma eli baje utokonya matukani mutu asamange na bogwaka esibigwe transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eli bwebekiri baga